Tähelepanu, head Delfi tasku kuulajad! Kas sinul on oma lemmikpood või hoopis müüja? Või millise toidu järel oled valmis sõitma kilomeetreid? Kas sul on oma poes käimise süsteem ja kas sa loed etikette? Eelistad sa Eestimaist või ostad hinda? Coop Poeketi uus raadiosaade, podcast, küsib tuntud ja tunnustatud Eesti inimestelt nende poes käimise saladusi. Tähelepanu, alustame! Tõepoolest, nagu Kõll ütles, siis Coopi ahjusoe intervjuude saade on jõudnud täna oma teise saateni ja saate nimi on jätkuvalt podcast. Selle juhid on Coop Eesti keskühistu juhatuse esimees Rainer Rohtla ja Rasmus Kage. Ning meie tänase saate külaline on mees, kellele võiks ju tiitleid ette anda päris mitmeid. Aga mina ütlen tema kohta lihtsalt üks ääretult tore, sümpaatne mees, keda teavad ilmselt kõik Eesti inimesed. Tere tulemast, Kristjan Jõekalda. Tervist, tänan kutsumast ja ühe tiitli ma võin kohe siia öelda, millega te võite mind kutsuda täna terve saate Coopi klient. Ongi nii? Mm-hmm. Okei. Okay. Muidugi. Me küll otsustasime Raineriga, et me väga palju reklaami Coopile ei tee, aga meil ei ole midagi vastu, kui sinast teed. Rasmus, aga meie ei teegi. See on jumala okei. Aga hakkame otsast peale, et teeme sellised nagu soojendusringid ja räägime kõigepealt ära sellised nagu andmed. Sa elad ju Viimsis? Just, ma elan Püünsi külas ja Su lemmik ja kodupood on Aba, mis siis? Ma mõtlen, et just lähme kohe selle. Ja just. Ma mõtlen, et vahepeal sa ütlesid, et reklaamid ei tea. Ma teen hea meelega. Ma olen nii õnnelik selle üle, et tegelikult on see Viimsi toidupoodide poolt suhtkoht täis pikitud. See keskus, Viimsi, ütleme siis Aabnem ja see keskus on poode paksult täis, aga mida kaugemale sa lähed ääremaa poole, nagu meie Püünsi külasel on, siis meil on üks ja see on Coop ja see on Rohuneeme Coop on meie oma. Ja see on külakeskus põhimõtteliselt, et ma ei kujutaks ilma selle poeta tegelikult väga hästi, et see elu seal nii hea oleks, kui ta praegu on. No loomulikult me käime teistes poodides ka, sellest pole üldse küsimuski, aga see on selline pisike hea ja ühte asja ma tahan öelda on see, et minu arust on tegelikult kinni selle poe puhul ka sellest poe juhatajast ja nendest töötajatest, kes seal on ja see seltskond, kes meile on sattunud, no ma ei tea. See on nagu tuled koju või kuhugile, no selline oma, ma arvan, et kõik inimesed, kes kuulavad ja on korra kuskil oma kodukoha koopis käinud, need teavad, mis tunne see on, kui sa lähed sisse, täpselt selline, tere, tulin, astud läbi ja oh, nüüd sa võtad seda, mis, aga kas sa piima võtsid või? Oh, õige, jah, ma olen toon ruttu ära. Et kõik see asi, see on viimase peal. Nii et ma olen väga, väga õnnelik ja see on täpselt sellisel kaugusel, et ma saan jalgrattaga ka poes ära käia, kui autoga enam ei viitsi. Aga seal on nüüd siis kogu sortiment, mis sul vaja on või sa ikkagi... Seal on rohkem veel, kõige lahedam ongi selle asjus, et miks peaks väikses poes olema näiteks sünnipäevale tahtsime minna abikaasaga ja mõtlesime, et pagan, et noh, et ma nagu ikka on viimasel hetkel, mida sa ikka muud kingid kui raha. No vaat, ja siis on need raha, paned vahele sõike kaart või kuidas see koht öeldakse, ma ei teagi, ongi raha ümbrik või raha kaart. Kinke kaart, jah. Ja mõtlesime, et ei, no peab ikka minema sinna keskusesse, et noh, Selveris ikka müüaks on ju. Ja siis ainus, kuule, et ei, no et kingime siis kasvid nii sama, aga et ärme hakka minema, et lähme ikka siit läbi, mõtlesin, kuule, et no kes võtab see väiksesse poodi, milleks, üks asja. Läksime sinna, ma ei tea, seal oli viit eri sorti, ma mõtlesin, et jes, meie pood, ma olin ikka väga õnnelik, nii et noh, saad aru, selliseid asju on ka saada, nii et kõik on saada, tegelikult küll, ma olen leidnud sealt sellised asju, mille peale ei tulegi, noh, et... No näiteks. No näiteks, ma olen kõva igas kurkide sisse tegija ja nii ja naa on ju. No ja tean seda, et oh, et näed, no seda tomatid ma teen koos selle seleega on ju ja seleed saab koopist kõige paremat. Üldse, mis oli, vähemalt vanasti oli see nii. Nüüd on nad kõik suksed 25 grammi pakkides, aga siis oli 70 veel on ju. Aga see oli see enne sõda, võibolla oli siis selles. Aga tulin otsima seda seleed ja mis ma leidsin? Kõik erinevad kurgi marineerimise komplektid, asjad, saad aru, süksed, mida ma pole nagu, noh, osanud otsidagi. Ja võibolla ongi need nii öelda jutumärkides maapoed, rohkem nagu sellised inimeste poed, kus sa lähed
ja sa saadki siukseid asju, mida sa tavapoest ei leia. Miks pärast mina käin, kui ma üldse maale satun, ütleme, äia juurde või kuugile, ma käin sellistes maapoodides puhtalt ainult selle pärast, et seal on täiesti teistsugune kraam, mida sa pole harjunud, nagu ütleme, siukses linnapoodides nägema. No linnapoodides on linnapoe asjad ja võibolla on need riiulid nii pikad ja nii suured, et sa lihtsalt ei viitsi seal käia ja vaadata, kuigi ma olen väga suur poes käia mees. Aga ikkagi, sest et ütleme, et kui võrrelda nüüd, et ma, eks ma käin kõikides nendes poodides, mis seal Viimsis on, on absoluutselt, Selverid ja mis iganes, me kutsume värvi järgi tegelikult, on kõige lihtsam kutsu, sest mul ei jää meelde need poodi nimed. Koop on siis sinine. Ja punane on see... Rimi. Just, ja roheline on see Soome pood. Mis on see Soome... Prisma. Prisma, just. Et värvid järgi saad aru, et ei tule meelde tavaliselt. Ja nüüd on siis kassipood on see, mida ka veel see... Kassipood? Kassipood. Kassipildiga. Go-market. Võt, nii et... Go-marketit ei ole enam. No jah, just, jah. No, jah. Meie jaoks on ta kassipood vahet pole. Kuule, aga tuleme nüüd nagu edasi, et kui sa poes käid, sa kunagi ühes intervjus, mille sa ka Koobi ajakirjale antsid, rääkisid, et sa tegelikult oled suur ostleja. Jah. Et on sul siis nagu... Kui filosoofiast räägid, sulle nagu meeldib poes. Mulle kohe meeldib käia poes. Mulle kohe meeldib seal, ütleme, nende ridade vahel kõnnid, vaatad, erinevat kaupa, mõtled, ai, seda oleks vaja, siis saad aru, et ega võibolla ei olegi vaja, aga väga hea, et noh, pakutakse, väga tore. Mulle väga meeldis USA's käia poes. Noh, seal oli nagu, see on nagu omaette maailm, mille muideks Eesti hakkab vaikselt jõudma. Kui ma seal viimati pikalt viibisin, siis Eestis selliseid kampaaniaid ja asju väga ei tehtudki. Sellised umbes, et noh, no, tehti sellised, et jah, et 10% odavam või midagi säärast. Aga see, et noh, nagu USA's on, et osta 3, saad 5 peale kauba või noh, tässugused noh, ajulagedad asjad, et meil oli kogu pidevalt nagu kapp oli täis, sest et kusures see töötab, et sa lähed ostma näiteks, sul on vaja maisi osta, aga siis maisil on kirjet, osta 3 maisi, saad 3 peale kauba ja kui ostad veel herneid 5 purki sinna, et siis saad veel 20% odam ja siis lõpuks lähed koju, sul on nagu noh, lihtsalt, no selles mõttes ma olen hullunud ostja ja kui me käime kuskil väljamaal, ütleme siis pood on see koht, mitte muusium, vaid pood on see, kuhu mina lähen minna, mulle meeldib. Kui tavaliselt on see, et naisega poodi lähed, siis läheb kaua aega, sul on vastupidi, et kui naine sinuga läheb, siis läheb kaua aega. Meil mõlemal läheb kaua aega, me jätame mingisugused kindlad kohtumiskohad kokku ja okay. Siis üks paneb ühes suunas, teine paneb teises suunas. Võrdlete, kes parema allahindlusega asju sai? Ma tean, et sulle meeldib saada. Mulle meeldib allahindluse värk kohutavalt, aga jah, ja tegelikult on ka lihtsalt tore vaadata, et sa käid ja vaatad ja mõtled, oh, näed siin, sest et tegelikult on ju igas poes erinevad kaubad. Kui noh, mingil moel nad muidugi kattuvad, on ju need põhitooted, piimad ja leivad saiad, aga siis kui minna nagu sükseks täpisteaduseks juba, siis lähevad need asjad erinevaks. Et see on äge ja see on nagu nii vinge, et ma ütlen see, ma tulen jälle tagasi meie selle rohuneme poe juurde. Kujutad ette, see pood ei ole nüüd üüratult suur, seal on ütleme 2 või 3 sellist lettide vahet, on ju, või siin riiulite vahet, kus saab ringi jalutada, aga seal on nagu seda kraami jagub. Et kohe nagu jagub, seal on isegi veepüstoleid ja mingisuguseid erivärvi, mingisuguseid sokke ja siis on hal... Ma olen loll, ma kirusin ennast. No, alles nüüd hiljuti oli. Mul oli vaja puid, on ju. No aga kuna mul endal ei ole kaminat ahju midagi, siis mul puid ei ole, ma tuli vaja õue teha lõke, on ju. No nii, ja siis mõtlesin, kus ma saan, no kus ma ikka saan, bensujaamast saab neid algused, on ju. Jube hind oli, no see oli nagu üüratu, ma ostin siis mingisugune 7 või 8 kotitäit neid puid, hing nuttis sees, sest see oli nii kallis, et ma mõtlesin, ma parem lähen, ma ei tea, naabrimehe kase maha ja pärast kannatan seda, aga ja siis kui olin ära ostnud ja olin ära põletanud juba need puud, siis läksin paar päeva hiljem, läksin rohuneme poodi. No kuramus seal müüdi ju ka ja ma loll nagu, ma nagu üldse ei, noh, ma mõtlesin, et no võt, loll inimene saab kirikus ka peksa. Ja seal oli siis nagu, noh, nagu 3 korda odavam või 4 korda odavam. Nii et, noh, palun väga, noh. Rainer, ma küsin vahepeal sinu käest, kuidas see kaupluse sortimendi komplekteerimine käib? Kas kauplus ise saab öelda, et kuna jõekalda sugused mehed tahavad osta puid, veepüstoleid ja õngesid, ja. Siis nad, me igaks juks võtame neid sisse? See sortimendi kujundamine käib ikkagi tsentraalselt keskühistu poolt.
noh, enamus mahus. Et see sõltub siis poe suurustest, poe riiuli ruutmeetritest, nende riiuli planogrammidest, mida sinna on koostatud. Sõltub ka sellest, millised inimesed seal ümber elavad kui jõekaldal, siis on kindlasti eraldi sortiment. aga põhimõtteliselt pannakse selliselt paika ja siis on kauplusel endal ka voli teha seal, siis me nimetame neid sortimendi äärteks, mida ta siis lähtuvad sellest, kus ta elab tulles tagasi jälle jõekalda juurde, et mida sinna vaja on, eks ole, või sellised ongi mingi piirkond, kus on palju noori, siis on seal, need ääred on üksed noorematele mõeldud kaubad, kui on vanemate inimestega piirkond või selline, kus kurki sisse tehakse, siis on seal hästi palju sellist hoidist ja seda poolt, et kauplus ise juhib seda, et siin ongi kindlasti nagu see hea koht, et kui klient ise ka kaupluses tagasi sidet annab just nagu väiksemates kauplustes, et need seda võiks olla ja seda võiks olla, et kindlasti seda võetakse kuulda ja arvestatakse, sellepärast see on meie äri. Kristjan, sa oled niimoodi oma poe juhatajale öelnud, et kuule, kas te vihtasid saaksite võtta siis? Vihad on olemas. Enne. Tean täpselt, see olis tolle nostnud sealt. Läksime küll, mõtlesin, et vaat see ka, et ei vii lilli, viin viha ja jumala hea oli. Aga on küll ja on olnud. Kui sa nüüd küsid, mis asi see oli, oota, ma ütlen, see oli mingi väga lihtne asi, see oli mingi asi, no võt, nüüd ei tule meelda, nüüd on aju kramp. Ja oli pärast olemas. Mitte lihtne ei olnud, vaid oligi mingisugune vidin, mingisugune marineerimise vidin või mingi... ei, nüüd tuli meelde. Nõudepesu masina, see, mis teeb klaasid läikivaks. Aha. See kõik muu oli, see sool oli ja kõik need tabletid olid ja kõik see muu kraam oli, aga seda läikivaks tegemise ainet ei olnud. Läikivaks teeb villane riie. Just, aga vaata mugav inimene. Ja saad aru, ja oli, nüüd on. Nii et. Kas sul on poes käimisel ka mingisugune selline rutiin, et no sa alustad alati vasakult sealt leibadest või lähed sinna taha piimade juurde ja siis hakkad tulema mingi ussi kombel tagasi kassa juurde? Ei, ma arvan, ma olen nii nagu see iga tavaline lammas, kes sinna poodi aetakse, teeb mähä ja paneb seda kindlat radapidi. Selles suhtes on nagu see on lihtne, et ega sa lähed nii nagu lähed ja siis kui sul on vaja midagi, siis põikad kõrvale ja ma täitsa saan aru sellest, miks vahest tõstetakse poes asju ümber suurtes poodides, et umbes siis märkad, et oo, siin müüakse sellist asja ja siin müüakse sellist asja, sest no ei satu nagu igasse nurga taha ja kui ei ole loomaomanik, siis ei satu nagu loomasektsiooni ja kui ei ole võibolla alkoholisõber, siis ei satu sinna kanti, mis iganes. Või kalasõber või lihasõber, aga minu arust on väikeste poodide eelis see, et ma ei tea, et nemad väga palju ümber tõsta, saad polegi midagi ümber tõsta. Et selles suhtes on see, sa lähed sinna sisse ja sa tead täpselt juba, kuhu ennast sihtida, kuhu ennast rihtida. Ma olen nagu väga, väga, väga rahul sellepärast, et kusures kõige huvitavam on see, et sa nii palju, kui ma seal ka käinud olen, ikka avastad, et oo, see on ka, no nüüd ma tean, järgmine kord ma siis ei osta seda sealt ka mujalt, et ma tulen seda siia. Ehk tegelikult, milles on asi, et praegu jääb mulje umbes, et kui on vaja midagi erilist, siis lähed sinna poodi. Ei, tegelikult on see, inimesed on mugavad midagi teha. Kui sa hakkad kuskilt linnast tulema ja sul on vaja näiteks pesumajast oma pesu kätte saada või lapsele osta hamburgerid kuskilt mingisugusest hamburgeriputkast, siis sa teed seal ühe peatuse ja tavaliselt seal keskuses on need suured poed. Siis ühtlasi käid ka seal ära ja siis lähed sipsti koju. See on see, mis on meil seal, meie seal Viimsi kandis vähemalt, minu puhul. Et see on kõige lihtsam. Siis on sul kõik asjad korraga läbi käidud ja koju tagasi. Küll aga, kui sa ei taha üldse nina kodust välja pista või ei taha, ütleme, kaugemale kui Viimsi sõita, siis meie näiteks Viimsi keskele poodi, siis ei lähegi enam, vaid käime ikkagi oma poes. Ja loomulikult need hetked, kui sa jõuad 5 minutit enne 9, kui pood hakatakse kindi panema, jõuad kohale, siis pool küla on kokku jooksnud, kõigil on midagi vaja. Nagu, et, siis ma ütlesin ka, et aga te võiksite siis ju nii teha, et tehkegi ainult lahti õhtuti, tead, et pange pärast vahepeal hoidke kinni, et mis siis on. Sest et no tõesti, see on veider vaadata, aga ma käisin ise nüüd mõned päevad tagasi. Samamoodi, oligi 5 või 10 minutit, vaevu jõudsin kohale, kui nad ei pane uksas nina eest kinni. Jõudsin kohale sinna raksaki ja siis pood oli raavas täis. Kellel oli vähe suhkrut, kellel oli vähe õlut, kellel oli vähe leiba, piima, kõik seda osteti seal. Järjekord oli, noh, kujutad, et 9 õhtul. Ja siis räägiti oma vahel ära kõik küla uudised. Muidugi, loomulikult. Ehk et kauplus vaieldamatult on selline kogukonna keskus, mis hoiab kogukonna koos, et kui see kauplus ennast kokku pakib, võib-olla Viimsi pakib ka ennast kokku.
No ma loodan, et Viimsisse, võta, Viimsis, ma, nagu ma ütlesin, et seal on neid igasuguseid suuri hästi palju. Ja, aga no, suur on suur ja suur on selline... Anonüümne. Anonüümne, just, et kogukonnale või sellisele külaelule annab see kindlasti paraja põntsu. Ja sest et selle ümber tiirleb kogu see asi. Et midagi teha. Kuna ma ise ka praegu seal piirkonnas pesitsen, siis palju tuttavaid seal, siis sama pood, millest sina räägid, Püünsi koop, et ka mitmed tuttavad. Kuulad sa, seal teil teises poes oli, aga seal poes, seal koobi poes pole seda veini, et kas saaks seda veinist. Et inimestel on nagu tegelikult on ka täitsa mure sellega, et kuidas nagu seal kohalikus poes nagu kõik võimalikult nagu kätte saada. Mõtlesin ka, et mine ütle poe vaatajale, et tahaks seda veini sortimenti, et seal midurana konsumis on. Aga Rainer, see on nüüd selles mõttes lubadus, et kui meid kuulab keegi inimene Põlvast, siis ta võib minna oma kohaliku koopi ja öelda poe juhatajale või kassasse, et kuulge, kas te võiksid ikkagi nüüd nagu selle asja ka siia sisse võtta? Küsida võib alati ja ma arvan, et enamus kordadel ka püütakse selle sooviga arvestada, eks see sõltub, kuidas see asi müüb, et kui see üks inimene ühe korra tahab seda osta, võetakse sortimenti järgmised kaks kuud seda ei müüda, siis ta tõenäoliselt sortimentist ka välja läheb, aga kui ta on ikkagi selline asi, mis liikuma hakkab, siis ta sinna sortimenti kindlasti jääb. Korra ma ühe asja ütlen siia vahele segan, on see, et võiks arvata, et mida äärealal oled kuskil, ääreala poed, sellised pisikesed poed, et see kaup, mis seal on, see on selline, no selline tolmune ja juba sõike. Meie poes on, no ma ei julge nüüd, kerget sorti mürki võin võtta, kõige värskemad puu- ja juurviljad, mis saab üldse Viimsis olla. Vähemalt mul on selline mulje jäänud. Et vaat see on üllatav ja see on lahe, et kui sa tahad tõesti mingisugust viinavarja saada, mis on päriselt veel selline nagu just võetud, siis meie sealt poest ja erinevad sellised asjad ja värgid. Nii et ma mõtlen, et see on nagu äge, et oolitsetakse ja ei lasta sellel minna, et ah, nii kui nii on väike pood, et ah, las olla. Ei ole. Tegelikult on seal kõik olemas ja kõik on nagu värske äge. Ja, aga see ongi see sama teema, et me ei saa seda mitte kudagi lubada, et seal oleks vanad asjad, et mõtled, et noh, ma ei teagi, see kauplus on nüüd ainuke kauplus siin 25 kilometri raadiuses, nagu nii nad peavad sealt ostma, no, mis siis, et see, ma ei tea, puu juurvili on vanem kui linnakeskuse poes ja nii edasi. Sa ei saa niimoodi mõelda sellepärast, et siis see inimene ei tule oma põhi sisse osta tegema sellest väiksest kauplusest ja siis see kauplus sureb välja, et sa pead hoidma seal sama head või veel paremat taset. No. Ja teine pool on toidu värskusega on sama, et kuna need riiulid on, no, riiulipind on seal nii piiratud, siis seal ei olegi sul, noh, me nimetame nägudeks, et sul ei ole viie näoga väljas mingit purgisuppi või mingisugust muud toitu, juustu või mis iganes. Sul ongi seal ühe näoga seal sellepärast, et sul lihtsalt on ruum piiratud, aga sa pead sinna mingisuguse sortimendi ära mahutama, mis siis sobiks kliendile, et ta saaks oma asjad kätte ja see tähendab see, et seal toit ringleb isegi kiiremini. Vahe. Ma tahaks öelda, et toit ringleb seal, ma ei oska öelda kuidas, aga... Kui toidus nüüd rääkida, ehk et see ei ole kerge, ma kujutan ette juur ja puuville osta on ju, et see oleks kogu värske, just nimelt nagu sa räägid, et suurest poes käib 1000 inimest, seal käib võibolla 100 on ju tunnis, aga ütleme, toidugraami koha pealt välja arvatud leib ja piim, kaks asja, mina olen hakkanud ostma ainult neid alla hinnatud asju, need, mis on 50% alla hinnatud, sest ütleme ausalt, asi pole teis, et on jõle kallis. Kogu see söök on läinud nii paganama kalliks, et kui sa tahad endal miskit teha, mul on juba hea meel selle üle, et ma saan odavalt, võibolla see on minus kinni. ma saan poole odavalt. Aga ikkagi, aga palun, minge mõnda koopi, ega ei leia väga palju sükst kraami, mis on nagu 50% all või 25% all hinnatud, et need lähevad üsna siva ka ära. Et mõtlen see, kui vanasti inimesed kõndisid mööda ja ütlesid, ma elus, no mis on mingi 50% alles, on ju umbes tänaseni kehtib, et ma ju ei osta. Oho, see on nüüd minevik. Nii et ma olen üks nendest, kellel on kõik need kollased silte, on korv täis ja lajatan sellepärast, et kui on vaja, kui on osta mitu tükki, panen sügav külma ja kogu lugu. Nii et sa pigem ostad hinda, kui oled lojaalne mõnele kindlale brändile. Või on sul ikkagi mõned sellised kaubad, mille puhul sa ütled, ei, sõltumata hinnast, ma pean selle saama, see on, ma ei tea, kindel leib. No ma siin eelmises saates rääkisin, minu täielik nõrkus on rukkipala hõrki hõuke. Mina söön leibadest kahkaks, marki on toolse ja siis see Pärnu neljakandiline, see vormileib.
Need on minu lemmingud. Ja need saad ilusti sealt sinisest põhjast kätte? Jep. Nendega pole mingit probleemi. Aga ma ei teagi, et sellist kindlad kaupa, mis, et ei, sellist asja ei ole. Et ma ikkagi midagi ole teha. Kahjuks on see, et vanasti ma jah vaatsin, et oh, oleks need munad ikka Eesti munad ja oleks see kanaliha ikka Eesti kanaliha või mis iganes. Enam ei vaata, palun vabandust Eesti ja Eesti maalased, aga no kui sul on ikkagi innavahe on lõppkupetus kuus, tuleb see innavahe nii suur, et ei huvita enam, noh, mis siis teha, noh. Ja ma ostan ka need kõige, muideks, ja üle probleem oli vahepeal, või siia maani on see probleem, et on need 0, 1, 2, 3, 4 need munade peal on ju, et noh, kui on 4, siis on need eeski nutavad kanad ainult on ju ja munevad ja nutavad on ju. Et, no, aga need on kõige odavamad, need maksavad 1,75 või siuke on ju, kui 85 ja mina ostan neid. Noh. Saad sa, Rainer, vahepeal avada kuulajatele, kuidas need kampaaniad sünnivad üldse, kuidas need käivad, millal keegi korraldab, mina näiteks tean mul selles ühes punast värvi kodupoes, sellel just kui üldse vahepeal ei ole, mitte midagi, mitte ühtegi kollast kampaaniat, teisalt seal ühes teises poes, kus on üks teine värv, seal just kui nagu kogu aeg, kuidas teil see käib? Eks need kampaania formaadid on ju erinevatel kettidel kokku lepitud paika pandud ja eks neid mingi aja tagant muudetakse, et meil on oma kampaaniasagedus, teeme. Eesti inimene on kampaania usku, et Kristjan on siin hea kinnitus sellele, et tegelikult ongi up and down, et kui on kampaania, siis ostetakse rohkem, kui ole kampaania, et ostetakse nii palju kui vaja ja siia juurde paned veel kogu selle elukalliduse kasvu, siis on see täiesti arusaadav. Ja kampaania osakaalud on eelmise aasta keskpaigast üles poole kogu aeg kerinud. Mina olen täielik kampaania näide selles mõttes, ma arvan, ma ei ole üksi, mul on alt kelder vetsupaberit laeni täis, te naerate, teet näiteks naerist, ta ei saanud üldse aru, mis on rumal peast või, ei ole, ma ei ole nõus maksma rohkem kui 25, äärmisel juhul 26 senti ühe vetsupaberi rulli eest. Mitte kehiline sul olema peab? Neljane. Aga saad aru, sellise innaga on võimalik saada. Ma vahetsin vetsupaberi marki, sa küsid ennem, et kas on. Ei, tuleb välja, et ei ole. Peasi, et ind on tagumiku kohane ja kogu lugu küll inimene harjub kõigega. Algul on harjumata, kõvem ja torgib võib-olla rohkem, aga pärast harjub ära. Midagi on teha. Sinuga võib juhtuda see asja, et naine saadab su korra tooma, mine käi poest ja. Läbi, too üks pakk piima ja sa tuled tagasi, sul on jälle mingi ja. Kuus suurt kasti vetsupaberit, nõudepesu vahend, sool. Sampoonid, soolad, suhkrut, mul on siiamaani suhkrut, ma ostin, ma arvan, suhkurt veel Eesti kroonidest, mul on selline tunnet, aga see oli kampaani, kuskil sai odavalt. Sinuga võiks ju siseministeerium kontakteeruda, et elanikkonna kaitse nii-öelda tagante hukkajad otsivad kogu aeg endale kangelast, kes näiteks oma varud, et sest ilma naljata, kui me salvestasime Raineriga selle podcasti esimest saadet regionaalminister Madis Kallasega, sest just värskelt oli juhtunud Saarema veekriis, eks ju. Ja vahetult enne seda saadet, mida me siin praegu salvestame, on just ju Koobi kesklao lähedal juhtunud suur tuleõnnetus, eks ju. Ja ma saan aru, et lausa 41 tundi töötas keskladu kenekate pealt, sest selle sama põlenguga sai pihta teie elektrijaam, eks ju? Ja. Sul, ma saan aru, on nüüd siis kelder täis kõige ehtsamal moel sellise truu ja õige kodaniku kaupa, et sa elad nüüd üle, kui pikalt selle poes käimata jätmise? No toletis saab vähemalt väga pikalt käia, see on nagu selge. Ma arvutasin, jah, et meil ikka ütleme, et paar aastat läheb jälle niimoodi, et ei pea. Aga noh, selles mõttes, ega jälle, te ka naerate, aga kuulge, kui sampooni saab kätte, ütleme, 1,5 eurot odavamalt või deodorandi saab kätte 1,5 eurot odavamalt, siis on parem osta ju neid palju, ega neid pahaks ju ei lähe. Vetsupaber samamoodi ei lähe pahaks. Ta läheb niiskes kohas ei tohi hoida, siis ta läheb üks lõhn tuleb juurde. Iiri ei tohi ka olla. Ja iiri ei tohi olla, just. Aga õli näiteks, ma ostin kunagi 1,50 teie käest õli, palun. Nüüd palju maksab kõige odavam õli. Rohkem ja pealegi on see rapsiõli, aga mina ostin päevalille õli. Saad aru, kõik seksed väiksed rõõmud, alati kui jäin, tunnen rõõmu jälle sellest. Ja tassin tõesti, see on otseses mõttes, nagu kui on kampaania, siis tassin nii, et silm sirge peas. Aga oled sa midagi ära ka visanud nagu selle kogumismaania pärast? Ei, ma ostan põhiliselt, et see asja, mis pahaks ei lähe, et päris. Olen küll, ütleme, et ma olen ostnud mingit toit,
juttu värki liiga palju kokku, aga, aga see, see jääb kaugusse minevikku õnneks, aga, aga kõik need, ma ütlen, et sellised asjad, mis seisavad, see on nagu, miks mitte osta kokku ja kui sul on kuskil keldris nurgas ruumi, no see ei söö leiba. Ja, ja ma räägin, mul on, ma ei tea, ütleme, et väga suur kogus igasuguseid erinevaid mitte halvaks minevaid asju. Nii et, oleks ma seda teadnud, ma oleks palunud omale näidata, et siin võibolla paslik rääkida, et kuidas Kristjan siia sattus üldse, et, et meil tuli jutuks siis tööjuures turundusega ja Rasmusega, et, et kes meil siin külalised võiks olla ja Kristjan tuli kohe päevakorda, et, et elistame Kristjanil, mis ei elista midagi, et Kristjan on Viimsist, mina aga igapäevaselt seal, et kohalikud, et ma küll ei tea, ei tunne teda, aga ma lähen kohale ja teen ettepaneku. No, siis sõitsingi ühel õhtul peale tööd, siis Kristjani juurde sain aadressi, sain kätte, vaatan, majad, 5 tükki on teisel vist. Ja, just. Ühtegi numbrit ei näinud, ühelgi numbrit ei ole. Vaatasin, et ühe maja juures niidab üks mees tublilt muru. Ma sain, noh, et Jõekalda nii tuntud mees ja siin kandis elab, et küll, küll osatakse näidata, et milline maja on. Ja siis vaatan, Jõekalda ise tuleb. Muidugi. ei, no oligi, oligi sellepärast, et iga peab liigutama ennast ja, ja... No väga tubli. Ja poest tuleb jala käia. Ja kunagi oled öelnud, käisid vanematel Ameerikas külas... muutusid ka nüüd siis sellise, ütleme siis, ususekti liikmeks, kes vaatab nagu neid kuponge, kõik võimalike, kus mida soodsalt pakutakse. Kas sa oled nüüd, ütleme, minul käib ka postkastis erinevate punaste, siniste, kollaste, need nii-öelda ajalehed on ja kuidagi nagu mina ei loe neid. Ja ma alati nagu mõtlen, et on need nagu päriselt nagu, kas Rainer, on nendest ajalehtedest, mis koju tulevad, on päriselt kasuga inimesed tulevad nende peale, tulevad välja. Ja tulevad ikka loomulikult. Kas sina, Kristjan, lähed nende lehtede peale välja? Oh, õli 50% odavalt, nii, kaas. Jaa, on, on. Sest kus ma mujalt saan seda infi? Noh, kui ma ei, mul ei ole nagu mingit muud varianti. Ja see, need on sellised head, Need on täpselt sellised, kui istud laua taga sööd, siis samal ajal vaatad, ajad näpuga järgi, nii, mis siin on. Ja ega siis, huvitavad ju sellised asjad, igat inimest huvitavad võibolla mingid erinevad asjad, et millele sa näpuga järgi ajad on ju. Ja, ja mul ongi need mingid oma tooted, mis mul hakkavad näiteks otsa saama, maala sampoonid hakkavad otsa saama, siis võtan nii, mis sampoonid siin on, kui palju need on, mis kui palju protsenti odavamad. Kõik see käsi, et see on väga kasulik käsi, sest ma mujalt lihtsalt ei saa ju seda teada. Aga Rasmus on täitsa palju neid inimesi, kes just vanemõjalised, kelle laega rohkem on, nad võtavad, samamoodi nagu Kristjan räägib, hommikusöögi kõrvale käiakse kõik need lehed läbi, teakse märkmeid, mida on vaja, ja siis käiakse konkreetselt kõik erinevad poed läbi, kus siis mida leiti, kus on parem hinnaga ja tehakse see ostukorv omale kokku, et, et see on täitsa selline klassikaline. Lähenemine. Kas Kristjan oled välja arvutanud, et palju sa kokku hoiad tänu sellele tähelepanelikusele ja tänu sellele, et sa selline neitsilikult pedantne oled? Ma olengi neitsilikult. Aga ei, mis pedantne. Tegelikult on, noh, ma olen mõelnud, praegu on kampaani ajal see eelmine vetsupaberi mark, mis ma kasutasin kogu aeg. Nüüd on kampaani ajal kõige soodsa mind 32 senti rull. 32 senti rull, jah, nii. Ja ennem oli ta siis 25, sõltuvalt kohast 25-26. 25 tavaliselt. Nii. Ma olen siis, mõtlen seda, et ma olen järelikult siis 6 senti hoidnud rulli pealt kokku, kui mul on kodus 18 pakki, igas pakis 40 või palju neid seal on. Noh, see tuleb, see ei olegi võibolla, noh, ütleme, et nii suur summa, mida võiks mõelda, aga mis ma selle tühja ruumiga seal keldris peal hakkan? Väga iga. Ja kui ta väikselt tiksub, sampoonid, ma räägin, 1,5 eurot, noh, saad aru, see korja väikselt niimoodi kopikat ja siis tuleb lõpuks. Väga iga. Aga on sul siiski ka mõned sellised kaubad, noh, mille puhul sa nagu raha kokku ei hoia? Et noh, see ikkagi nagu... Sa nagu tead, et see on nagu kodus, lastel tähtis, naisel tähtis või sa ise nüüd ikkagi nagu, sa pead kuidagi oma meelt lahutama ja võt selle, see lahutab sinu meelt selle, ma ei tea, kohukese ostmine, mingi kindla juustu ostmine, mingi vein. Ei, ma kõike ostan ikkagi selle kampaaniaga. Mul oli näiteks juustu ostsin kampaaniaga, mul oli 20,5 kilost. Vaat üks asi on, mis sa küsid, mis on paaklenud. Juust läks, ma unustasin välja ükskord. Ostsin 10 kilo juustu ja siis unustasin ja see sulas ära kõik. Või noh, saad aru, noh, ta oli vilutatud, on just. Aga
ma olen suur jäätise ja juustusõber, aga ei ikka vaatad ja ikka üha sagedamini on neid kollase sildiga asju või kampaaniaid ja siis ostan jälle tükk. No nüüd, kui sul on ikkagi mõni aeg tagasi olnud üks haigus, mida meie vanustel meestel ikkagi ette ikka tuleb. Ja seda ütleb ühel hetkel üles, ütleb, ja. Et tee väike restart. Kas nüüd kuidagi oma kaupa ostad, kuidagi teadlikumalt, targemalt, vaatad ka silti, vaatad, kas seal on mingid suhkrut, värgid? Kus nüüd, võiks ju rääkida. Naine ei kuula praegu, et võiks mulle rääkida. Küll, ta kuula. Naisele seda podcasti linki jaga. Ei, tegelikult on see, et ikka see põhirõhk, mida ma enam ei tee, see on see, mida tegelikult ülemäära palju teha nagu nii ei tohiks, ehk siis suitsetada ja alkoholi tarbida. Sellega on nagu, ütleme siis, apud lood. Aga see muu asi, jaa, muu ei ole seotud südamega, vaid sellega, et ma, kui ma jätsin suitsetamise maha, siis kui ma vaatan näiteks pitsa peale, siis ma võtan pool kilo juurde juba, mul on nagu see asi, et nii kahjukusega ei ole kõik sellised asjad, mis on maitsvad ja head, need kahjuks minu toidukorvi jõuavad teised maitsvad ja head, mis on võimalikult vähe kalorisisaldusega, nii et spargel ja kurk ja no jah, just juksed asjad, aga üks asi, mis ma tahtsin öelda, mida ma hinda ei vaata on noh, vaatan on ju, aga mis seal ikka, on väga lahedad asjad, kui jälle nüüd koopi kiita on need, nii öelda need retrovärgid. Ma üks päev ostsin ja siis naine ostis mulle ka veel seda pärast. Ja tead, silmad pahupidi peas ja ainult ägisesin ja siis ei olnud ka muidugi ükski kalor meeles. Ma ei vaadanud sinna kaane peale. Mis retrovärgid? Näiteks oli nüüd see tarretis vahukoorega, kus sees olid siis need rosinad ja puuviljad. Noh, puuvilja selline selle vahukoorega. No super asi, noh. Siis on need igasugused muud, need leivakreemid ja asjad. No võt siuksed asjad. Ja siis on see, et põrgu päralt, kui ma muidu vaatan neid, mis kui palju kaloreid peal on, siis sel puhul ei vaata. Ei vaata ja vaat ongi kõik, rebin selle kaane ja rutta ära, viskan prügi hästi, olgu palju on, võibolla ta ei ole üld mitte midagi, aga ei huvita. Hakkasime, Koop Kokad on ka, kes teeb siis erinevaid kulinaariatooteid, valmistoite kõikidele Koobi kauplustele ja hakkasid seal tegema kausikooki, kus on kõike head paremad sees ja on äärmiselt populaarseks osutunud, et täpselt sama teema, et leiad mingisuguse seose oma ajalooga. Sealt kõigist lähevad kõikidesse Eesti koobi poodidesse laiali siis. Ja. Selles mõttes, et mitte 100% täis sortiment, kauplused ise vaatavad, mida nad tellivad. Ja kuna meil on ju mitmes ühistus ka oma köögid, näiteks Hiiumal on eraldi toidutootmine, Saaremal on samamoodi Võrus, Tartuseks, kvartali kokad seal meie kvartali keskus toidumaailmus. Et siis need, mida nad koha peal teevad, neid nad Koop Kokkadest ei võta, aga kõik, mida ei tehta, see tuleb ka. Koop Kokkad on Tartus ja seal on meil seal 130 inimest. Nii, Kristjan naerab, nii. Mul tuli selle, kas ma toin ühe loo ajal rääkida, tänan. Just see, et sa ütlesid, Hiiumal ja Saaremal on oma kokad. Me olime, see oli nüüd aastat mõned tagasi ja siis enne jaanipäeva natukene ja tahtsime jaanipäevaks osta kartulisalatit. Teame, et Koobis hea kartulisalat on ju selline mõnus kodune. Ja siis ütlesime, me tahaks 10 kilo osta. Aga see ütles, jah, et 10 on olemas on ju. Ja teise pool letti oli naine ja siis üks küsis, et kas võiks maitsida ka igaks juuks enne, et 10 kilo ikkagi ostama. Et jumal teab, mis see on. Mille peale siis see naine vaatas täiesti külma rahuküle leti, Saarema naine, ja ütles, Saaremal ei ole ühtegi kokka, kelle söök süü ei kõlba. Kõik, aha, selge vabandust, muidugi ostime. No, Saarema ka juba peaaegu selline piiritagune koht, sina oled palju reisinud, maailma avastanud. On sul mõni välisma kangete reisidest midagi enneolematut shoppamise, pootlemise, ostmisega silma jäänud Jaapanis? Ma alles iljuti vaatasin, oli kordus saade, tänava peal kauplused, suurte robotpoodidena. Ja seal on tegelikult see Jaapan ongi see nimede maa, sest seal on minu arust on niimoodi tehtud, et kuna need linnad on laiemaks läinud ja rahvast sinna rohkem tulnud, siis on tavalistest elumajadest saanud kaubanduskeskused näiteks. Need on imepisikesed poed või nende poodide vahel on uuristatud nagu uksed, et siis saad nagu edasi teistesse tubadesse.
seal on baarid ongi, mis on nagu, umbes nagu meie Lasnamäe kortel, et sisse siis kuskil suure tuha nurgas on baar ja sa saad istuda seal ja köögis on siis köök on ju, no. et seal on nagu väga palju sellist asja tehtud, aga poodlemise koha pealt oli jah, samas seal Jaapanis, tahtsin osta poisile mingit videomängu on ju ja ei no oska valida, kui on triljon videomängu ümber ringi, et midagi sellist mis oleks, noh, mida siit nagu ei saaks on ju ja mis oleks natuke siuke teist moodi Küll ma valisin nii ja naa ja siis lõpuks mingi mees veel aitas mind seal ja siis tuli veel teine mees, kes seisis mu kõrval ja mõlemad aitasid ja vaatasid. Ja siis lõpuks, kui ma olin suutnud, ma ei tea, kas ma kolmveerand tundi seal valisin ja käisin ühe kohast teise juurde, kui ma olin selle siis lõpuks ära ostnud, siis ütlesin nii, et nüüd võiks vaadata midagi muud ka veel, et järgmisel korrusele. Ja siis ütles, et sorry, sir, meie pood on juba pool tundi kinni olnud, aga nad ei öelnud mulle piuksugi sellest, nad lasid mul seal veel vaadata, sellepärast, et see on nende viisakus. No. Aga nad, noh, ma kujutan ette, kui tüdinnad võisid olla, et otsusta ära kullamees. Mida... Loll Euroopa. Ja täpselt, ongi. Aga võtta, see jälle juhib ju tagasi sinna sellesse väikesesse teie oma viimsi poodi mm-hmm. on ju, kui lihtne on seal toimetada, sest see on täpselt paraja suurusega. On ju. Ja. Ameerikast rääkides, ma mäletan, kui ma käisin kunagi Chicagos oma kadunud venna juures ja siis oli, me pidime igal hommikul sõitma kuskile tööle ja siis me pidime toidu kaas ostma. Mm-hmm. Sa mäletad neid lette, külmikud lähevad sinna Lilleküla staadioni suurune kauplus ja siis on need jääletid, kus igas ühes neli rida on need valmis toidud, mida täna müüakse juba ka Eestis, kuna mul on lapsed väiksed, ma pean ostma, tead, et tuleb koolist, paheb muidugi ja teeb. Muidugi. Venemalt mõni hea näide, seal ju käisite ka kondamas ägedeks. No Venemaal kohtumas. Oli jah see, et ega seal, ütleme, et seal oli lihtsalt see, et no kui sa vaatad, et oh, näed, ma ütlen, et need asjad, mida sa ostid, pidid olema mingis metallist karpide sees, siis julgisid osta, sest et ega seal see, ma olen parajalt selline peps igasuguse hügieeni suhtes, et ma võin, ütleme, mullast porgandit süüa, mul ei ole see probleem, aga kui rotid seal peal on just asjatanud, no siis seda pirukati taha ja seda juhtus seal igal pool, aga üks asi, mis ma tahtsin selle väikese poe juurde lisada, ega see ei ole kerge töö seal väikses poes olla, sest me küll räägime klientidena, et oh, kui tore tuled ja tead ütled ja ta küsib, et kas sa piima ikka võtsid, sul piima vaja ei ole, See on nüüd, ega ta tegelikult, no suures poes see pole ju tema töö, mm-hmm. aga seal on tere, sa tunned kõiki, kõik tahavad suga rääkida, ühe on üks mure, teisel on teine mure, see ei ole niisama lihtne, et sa tuled ja istud seal kassa taga ära ja vahepeal lased silma looja, kui kedagi ei ole. Ja, inimene tuleb sisse ja võib suga, ostab oma asjad ära, teeb 10 minutiks rääkima. Siis tuleb mingi nokastanud naabrimees kergelt kahe õlle järgi, ega mis see saad kohe ära lähe, tutkid on ju. Samamoodi jääb sinna lobisema, tekib mingisugune seltskond, kes lobisevad ja sa siis, noh, sa pead ju samal ajal teenindama ja tööd tegema. See on ju, see väsitab ju su vaimu, mitte ainult seda, et sa pead päev läbi seal ringi möllama, vaid sa oled õhtuks, ma kujutan ette ka vaimselt nii läbi sellest jutustamisest, küla selline psühholoog olemisest, et see ei ole lihtne. Aga kui sa vaatad, noh, seal ongi see erinevus, et seal väikses poes on ta tegelikult ka on kliendi teenindaja. Sellepärast, et suures kaupluses on ikkagi nagu saali teenindajad, et ta paneb kaupa välja ja tol põhitöö on hoopis teine. Mm-hmm. Aga tead, mis ma arvan, et enamus nendest poemüüjatest, kellele sa natukene jutumärkides kaasa tunned, et nendel peavad nii palju suhtlema, siis see ongi see asi, mis nendele nii kuramuse palju meeldib, et sellepärast nad seda tööd kümned ja kümned aastat teevadki, sellepärast, et sa oled elu keskel, sa saad inimestega suhelda ja kui sul on see geen sees, et sa tahad seda teha, siis noh, mida paremat saaks nagu anda nagu veel kõik kogukonna näed, kuidas see kogukond arenevad, lapsed kasvavad, edasi, kõik see nagu väga, väga kiftne. Ja veel kui kliendid on ka toredad, on ju, ei tule sinna sellise torsis näoga ja ei tule prõõkama. Jah, absoluutselt. Koos kasvatame kogu seda kogukonda ja tänu sellele läheb pood paremaks ja nii edasi. Kas sa oled nutiseadme mees või sa oled selline ostunimekirja mees? Ma olen ostunimekirja mees, kindlasti kohe. Paperi peal? Paperi peal, kollas paperi peal, jah, et siis ei kao ära ka kuskil taskust, et kleebin kuskil rahakoti külge või... Aga kindlasti ostunimekirja, ma teen ostunimekirja selle järgi ka, et mitte et ei lahmi niimoodi, et leib ja siis piim ja siis banaani, noh, siis jooksad poes edasi tagasi. Mul on ikka järjest.
algab, noh, siis sa tead ju, mis poes järjekorras on, paned niimoodi järjest kirja, et kõigepealt siis ütleme, noh, meil seal on need puuviljad, juurviljad, sealt edasi tulevad siis, kui on vaja ketsupit või midagi, siis tulevad või, või siis pähklid on ju, siis tulevad edasi juba leivad, siis saad teiselt poolt keerad ennast kohe ümber, siis seal on igasugused kurgid või purgisupid, sealt tähed edasi, siis on juba piim ja nii edasi, et selles järjekorras ma panen endale kõik sinna paperi peal kirja ja siis on hea lihtne. Madis Kallas eelmine podcast rääkis, et nendel on WhatsAppis on mingi grupp, kus on siis kõik pereliikmed, kõik kirjutavad sinna ja kes läheb poodi, siis, siis võtab. Sa paned paperi peale kirja, otsustad naise laste eest ära, mida ei, võtavad, ei, meil nad on... käivad ise või nad panevad paperi peale juurde. Ennem tuleb üle küsida kõige käest, niisama poodi ei saa, et isegi kui kas või lähed endal korraks paari õlut ostma, siis küsid kõige käest üle. Nüüd oli see koht, kus naine ei tohtinud kuulata. Ei, naine, just, ja siis naine ütleb näiteks seda, et too midagi head. Ma arvan, te olete ise ka sellega kokku muutunud. Oi, legendaarne. Ja siis on seda, kui ei too siis, eks just, ole, ja, seda head. Ja alati oli, on see, et mis see hea on ja ma olen nii paganama õnnelik selle üle, et nüüd tehakse neid retroasju ja need on need asjad, mis on need, too midagi head. Ja siis tood selle ühe väikse topsiku, tead sellist, noh, või poistele piisab sellest, kui on need kihilised mingisugused koogid ja asjad. Et noh, samad, mis meie ajal olid need moosiga tehtud koogid, jube head. Et On sul siiski oma lapsepõlvast mõni selline asi, mida sa nüüd ütled, et tore, retro on väga gift, aga no võt, kurat, seda ei ole ikka jätkuvalt, võt, seda, mina mäletan, noh, kama šokolad maitses kunagi ikka leitsevad hoopis teist moodi või, et Pepsi pudelis 45 kopika eest oli hoopis midagi muud ja Moskva sai oli hoopis midagi muud, kui täna võibolla müüakse. Ma ei tea, on sul endal mõningi selline asi, mida sa väga tahaksid, et tuleks taas retro kaubana müügil. Ütlen ausalt, ei tule küll praegu kohe ette, kui sa ütled, sest et ma ei oleks selle pealegi tulnud, et seda tarretist rosinate ja nende tükkidega, et tead ei ole. Võibolla sellepärast, et lihtsalt juba ära unustanud mingisugused asjad ja kõik need, mis on tehtud, need on igati vist väga head ja need burgerid, mis tehakse järgi ja tänapäeval, et need on kõik super luks. Ega see vanasti see söök nüüd ülemära hea ka ei olnud. Lapsepõlve maitse oli see, mäletan, ma arvan, see mul on väga hästi meeles sellest, kui sa ostsid regatti jäätist, siis see regatti jäätis oli tavaliselt soolane. Ma ei tea miks, aga seal oli mingi kiht. Just, seal oli mingi kiht. Ma arvan, see oli liim tegelikult, mis sinna peale oli läinud või mingi süüka asi. Nii et me kutsusime seda soolajäätis. No ei tahaks enam, et lähed poodi, siis mõtled, kas täna saab normaalse maitsega või selles soolaga. No. Aga regatt on väga hea, minu lemmik. On. Ei, ma üldse selles ei kahtle, aga see näiteks mulle jäi meelde regattis. Ja, no muidugi, tänapäeval on jällegi on kindlasti mingid nõuded, mida enam ei saa. Ei saa neid kolme topsikut, vaata oli ühes oli tomatimaht, kus oli sõike hägune klaas, kus sees oli lusikas ja soolataps. Mäletad sõikest asja? Absoluutselt. No, ja sõikest asja me ei saa enam teha, sest et mingi sun tervisamet lendab kraesse ja paneb kogu putka kinni. No. Aga see, inimesed ei olid kõik elus ju, keegi surnud ära, midagi juhtunud. No. Kaseeritud automasinad. Just. No. Lasid klaasi korraks üle ja võtsid. Ja... Kogu lugu. Mis oli kolm kopikat, oli magus ja üks kopikas oli tavaline. Täpselt. Aga kas sa seda mäletad nõuka ajal? Mina mäletan veel, mul suht sama, sa oled natuke vanem kui mina, aga need marmeladid, mis olid kingaviksi selles tuubis. Jaa. Kingaviksi tuubis. Aga sa mõtled kosmoos. Jaa. Teine asi, millest mina puudustunen, on võtta, kaaluga müüdi linnupiima. Kui sa mäletad, oli selline lõigati sulle selline kaalutoit. Ja täna sa ei saaks omale lubada seda, et see kaaluga linnupiima kommis. See magus huvi on ka nagu ära kadunud. Ja ma kardan seda, et ega tänapäeval on kõik ju nii tervislikuks läinud, et sa ei saa enam see üks asja. No, ja imelik on see, et inimestel on sees mingisugused veidrused tegelikult jäänud siia maani. Mina kunagi kuulsin, ma ei tea, kas see vastab tõele, aga öelda, et miks ei tehta hapukoort topsides, et miks ta peab olema selles imelikus kotis, et pigistad umbes ja siis ta jääb siin peale, et pange topsi. Minust on Reikop, kes seda küsis veel ja siis öeldi, et kuulge, et aga inimesed ei osta seda. Ostatakse ikka seda, kus pigistad ja kogu lugu. Ma ise ostan teed samamoodi. Kas sa tead trikki selle hapukoorega, et sellega on alati jäda, et lõikad nurga ära, eks just. Ja siis kui järgmine kord võtad, siis tuleb vesi alguses. Nii. Siis võtad enne, kui sa järgmine kord külmkapist võtad, siis võtad, pigistad selle otsa kinni aine, mille sa ära lõikasid. Ja siis vajutad. Paar korda pressid seda ja siis lased, siis on see vesi läinud. No, alati see, et alguses paned tuleb. No, et... Tuli elada 45 aastaseks, et teada saada ja seda podcasti saada. Seda ma tean juba ammu. Mina, väga äge soovitus. On sul mõni selline? Ma just mõtlesin kiiruga praegu mulle.
kindlasti mul pärast tuleb, kui ma arvasid lähen, aga praegu kahjuks ei tulnud. Ei. Kuule, sinuga on äge rääkida taaskord, sa oled selline mõnus Tänan. Positiivne tegelane, et mina olen seda usku, et kui on halb tuju, ongi tark minna poodlema. Et kõdagi teeb nagu tuju heaks. Teeb. Ja. Ja ta teeb inimese kuidagi tähtsaks ja oluliseks. Minul on selline tunne. Ma lähen, mul on võimalus valida. Saad aru, inimene, nagu kunagi keegi ütles minust, oli siin Mihkel Raugud väga targa lause, inimene on vaba nii kaua, kui tal on võimalus valida. Ja sa lähed poodi ja sul on see valik, noh, ma ütlen, et mida suurem valik, seda rohkem sellest hästi tunned ja vabana. Ja noh, tõesti, nagu sa ütlesid ka, eks, et mida kaugemale Tallinnast seda täiesti uskumatud asju nendest sinistest poodidest ka leiab, on ju, et noh, mingid õllekannudest, kibude, noh, alustades sellest, Just. Lõpetades kohalike toodeteni, mis on väga ägedad. Ja kindlasti mina sain oma... esimese, oma enda esimese pudeli avaja, selle nii nagu vanasti oli selle puu sangaga lahti tegemises, et tavalistes poodides siis üks asja ei eksisteerinud ja siis ma sain. Vanasti oli üldse, oli mõtlen, et oligi teie see pood oligi sükke, kust sai sükest alak plastmas kaant ja need sellist värki, mida purgile peale panna. Aga mis sul lapsepõlves kodupood oli? Meie elasime päris väiksed, kui me olime siis, ütleme, et 80-ndani, siis elasime Västriku tänaval, Tondil. Uh-huh. Ja seal oli, me kutsusime spordipood, aga see oli tegelikult sporditänaval. Jah, sporditänaval, jah, seal oli eesti pikalt. Mingi juurikapood ja süksed asjad olid seal ja siis teine oli seal neljanda keskkooli juures, et... No, sa tead ka seda kanti. Ma vahel räägin oma kallile naisele, kes elas ka lapsepõlves viimsis, et noh, et minul oli niimoodi, mina olasin Balti jaamas, et kevadetana mu nurga peal oli leivapood, kus muidu ainult leiba ja saia. Tondi, see mitte Tondil, vaid seal nii-öelda Koidu tänaval ühes kohas oli ainult juurvilja pood, kus muidu ainult juurvilja, siis oli eha pood, kus sai seda lahustavad kohi, kui mingi järjekorra ära seisid. Aga kas sa kujutad ette, et tänapäeval me kõik jällegi see on mingisugune natukene, on see selline unistamise teema, kas sa, et oi, küll see leib lõhnas hästi, et tänapäeval kile, kotte, nii ja naa, aga kui sa kujutad ette, kui tuuakse samasugune puust see resti peal, leiba, iga üks saab seda katsuda, seal sul on paberikesed seal kõrval, kui sa viitsid, siis võtad selle paberikese ja katsud, kas leib on pehme või ole ja see lihtsalt oleks seal. Inimesed on läinud väga mugavaks, kõik ootavad kile sees viilutatud saia. That's it. Samamoodi, kõik räägivad sellest, noh, vanasti oli ikka, võtsid kannuga tead, kui bensujaamas kallasid endal kohvi. Inimesed ei võta enam seda seisnud kohvi, kõik tahavad masinast, kaputsiinasid või lattesid või mingid süksed asjad. Kohvi kakaod. Just, saad aru. Elu, ja nüüd juba küsitakse seda, et kas sa tahad oa või mis erne piimaga või mis jumal ees piimaga. Ühesõnaga kõik, no saad aru, see on nii käest ära läinud, et meie suused... Ei peaks üldse enam rääkima tegelikult selles mõttes, et meil ongi alles jäänud mingisugune helesinine unistus kaugest ajast, kus inimesed olid veel päris inimesed. Aga me oleme eluga rahul. Me oleme eluga rahul, nagu seda sul olid pildid aru saada. Ja jõuame tagasi oma juttu algusesse, inimene harjub kõigega. Nii et, ja ongi tark praegu otsad kokku tõmmata selle sama lausega, sest aeg on meie vaenlane. Me võiksin hommikuni vestelda. Kristjan, sinuga on tõesti väga mõnus. Tänan, samad sõnad. Suur samad tänu, sõnad. Et tulid. Aitäh. Ja saate nimega podcast. Jätkub tõenäoliselt juba varsti uute põnevate külalistega. Rainer Rohtla ja Rasmus Kage tänavad. Ja teine osa on läbi. Podcast.